Шумбра эрзянь ломанть, ащек аламодо. Шумбра эрзянь ломань, мон молян Сыресь. Кода свал ушодтано таргочинь кортамотнень, кода свал кортатано эрзякс, эрзянседенть, карматано течи ловномо Эрьмезенть, карматано течи ловномо а синдевиде раське эссенть, пелькскенть, конань лемезэ Якстеретне, красные. Ансяк васняяк, кода алтынь, нельнята натой полавтынек сёрмадовксонть те таргочинь кортамотненень. Пачтявсь куля, истямо нусманя куля, Эстэнь масторсо кулось Арво Валтон. Арсян, кияк муить муеви ломань, кона кевкстьсамизь, а кона ёндо тесэ Арво Валтон, мезе сон тейсь эрзянь тевсэ. Мон ёвтнеса, кие истямось ульнесь Арво Валтон. Те эстэнь ломань, чачсь сон 1935 иестэнть, ацамковонь истовтыя нилеце чистэнть. Косо бути сёрмадозь ульнесь. Ацамковонь кемнилеце чистэнть. Мерьяма велинесэ а покшке веле истямо мон тосо ульнинь кедьсэнзэ. Тина низэ вастокшнымизь пек вадрясто. Минь вастокшнынек аволь весть. Косто саевсь те ялгаксчись, косто минь карминек содамо вейке-вейкеде. Нама, мон арсинь Арво Валтондо икелеяк. Те ульнесь ломань, кона ламо лездакшнось финно-угрань раськетненень. Сон зярдо сон ульнесь прявтокс, те вана сёрмадеень вейсэндявксонь Эстэнь масторонь. Ульнесть ломань, нолдазь ламо кинигат минек тосо Удмуртияватнева, Мари Элга, эрьва кува сон лездась. А вана вастовинек минь мартонзо кавто тёжа кевейксэце иестэнть. Сестэ монь зярдо кочкимизь инязорокс, васенце ардомась, истя атянь сась мельс, васенце ардомась ульнесь Эстэнь масторов. Мезекс? Минь вешинек ялгат, ульнесь мелесь содамс, мейсэ тосо лексить ломантне. Истямо понгинь вейке конференцияс, косо ульнесь Арво Валтонгак. Мон содылия, сон эзимем сода, ансяк кортынек мартонзо. Мезе неявсь нейке, ломанесь пек превей ульнесь, пек ламо содыця, пек вадрясто содылизе рузонь келенть. Сонзэ ульнесь истямо пек чова юморонь юморонь ёжозо. Чумом телефон теремат стямс. Юморозо ульнесь пек вадря, кортамс мартонзо ульнесь шожда. Те ульнесь васенце вастома минек. Омбоце вастомась ульнесь, зярдо мон пачкодинь финно-угрань конгрессэс, кона ютавтозель Тарту ошсо. Те вана се конгрессэсь финно-угрань, козонь эрзятне кочкасть вете ломанть сестэ, атянь-эземень пельде, эрзятнень пельде. Минь те лемрисьменть максынек консультациянь комитетс, финно-угрань конгрессэнь, а сынь те лемрисьменть ялгай кучизь Тултаевнень на утверждение. Нама, нама, то ёндо сась сёрма держать и не пускать, а нолдамс кодаяк. А минь кепединек тосо скандал аламодо, а мейле седе тов рузонь масторось сась мельс киньгак а нолдамскак те конгрессэнтень. Тень лангс апак вано, вана президентэсь сестэ Эстониянь тердизе Путинэнь конгрессэс, сон нама эзь са. Вот, а минь молинек, молинь мон ськамон. Мейсь мон ськамон, седе тов чарькодтядо. Вана мон пачкодинь те конгрессэнтень финно-угрань. Вал монень эзть максо, мартосо брифинг ютавтынь, кудыкеле, кода эрзякс меремс. А вана мейстэ ульнесь казнесь, казнесь ульнесь вастомасо Арво Валтон марто. Сонгак ульнесь те конгрессэнть, сонзэ тердизь. И вана минь сонзэ марто кавто чить вейсэ ульнек озадо. Ламо мезде кортынек, эрзянь тевтнеде, эстэнь тевтнеде сон ёвтнесь, политикадонть ёвтнесь. Ломанесь ульнесь, кода мейле, сон маштыль кортамо эрьва кода, кода рузокс высоким слогом, истяконь ялгань кортамосо. Мейсь мон мизолдан, вана лецясь монень сестэ те вана конгрессэнть, тосо мон а содан ки пансь ярмак, арсян, Финляндия, Суоми мастор, Эстэнь мастор, Россияяк ульнесь шкат, Россияяк пансь тень кисэ ярмакт. Ансяк андсь тосо пек мазыйстэ, эрьва мезть тосо тантейть. А мон ярсан, ну, аламо ярсан. Мон сестэ саинь рис та-кодамо эмежть марто аламошка. Ярсан. А минь аштетяно Арво Валтон марто вейсэ, сон ярсы, таго мезе монь а лецтяви мезе. А мейле сон мери: Сыресь, а тон вана те сыть мейсь ськамот, мейсь лия эрзятне эзть са? Тон ёвтнить тетя ломантянок само. Мон мерян: Арво, чарькодят, васенцеде пек питнев кись ардомс тезэнь эстень масторов. Васов ардомс, ярмактне минек арасть истят ярмакт покшт. Васенцеде, омбоцеде, вана улемга те конгрессэнтькак эряви ведьгемень евро эряви пандомс эрьванть кисэ. Вете ломанть, те кавтосядт ведьгемень евро, минек косто истят ярмактне? Сон вана истя та-кода абунгадсь, мери: Вай, да те кода истя? Тон мезе, пандыть ярмакт улемга те конгрессэнть? Мон мерян: истя, мон пандынь ярмакт. А мейле сон ваны, мейле мон ярсан, мери: Тон ярсат ристэ? Эмежть марто? Мон мерян: ну, аламо ярсан, мезе темс. Аштек, таков тусь. Тусь, кандсь истямо кал якстере рестазь грильсэ. Мери: ярсак. Ну, вадря, варштая, тантей калось. А сон вана истя вана озась и ваны лангозон. А мейле мери: те тон истя? Колмо чинь перть ведьгемень евро лангс а сэват. Аштек. Тусь, кандсь сулька вина якстере, тусь, кандсь кавто истят мазый стопкат, каясь вейке стопкантень, омбоцентень. Мон мерян: Арво, мон а симан алкогольде, умок. Нолдык чумом. А сон мери: Тонеть сави симемс. Мон мерян: мейсь? Ну, васенцеде эряви неть ярмактнень та-кода велявтомс. А омбоцеде тон кармат весень ёвтнеме, кода симкшнить Арво Валтон марто. Сон мерсь рузокс истя: Будешь рассказывать, как ты бухал с Арво Валтоном. Ай, теде башка, Арво Валтон сакшнось эрзянь промксонтеньгак. Эрзянь промксось минь ютавтынек Тарту оштонть а пек васоло, сонсь Арво эрясь Таллин ошсо, те Отепя ошке, тов сакшнось Арво Валтон эрзятнень марто вастовомо. Тосо сон тейсь пшкадема истямо, сонзэ ульнесь максозь вал. Невтевксэнть мон путса те видеонть ало. Ютадо ванынк, мезе сон кортась. Сон ёвтнесь, кода идемс келенть, эрзянь келенть, кода эрзятненень идемс раськенть. Сон нама ёвтнесь, эряви кортамс эрзякс, эряви эрзят эйкакштнень тонавтомс эрзянь келентень. Тень пиксэ сон чарькодсь, минек мастортомо эрзянь келесь, эрзя раськесь а идеви. Ну, зярдо улевель истямо те вана оккупациясь минек сядо иешка, ну, а содан мезе улевель, а истяк минь кавксо пингеть эсь мастортомо, эрьва кирдивиесь, эрьва масторось нардтнесь минек та-кода рузыявтомонок. Теде кортась. Мейле минь вастокшнынек та-кода якинек минь конгресстэнть мейле, мон якинь сонензэ инжекс, а вана мезде истовта ёвтнеме. Конгресстэнть мейле сон тусь седе икеле, а монь тердимим инжекс, мон те Таллин ошсо, мон ардынь Таллин ошов, тосто ульнесь менель венчась Киевс. Вот, и сестэ ардынь аламос автобуснэ, навигатор монь ульнесь та-кодамо, карминь молеме, навигаторонть лангс ванозь. А мейле тако мезе, кода меремс, прязон токась. Аштян, ну, улица минек мерить Пе или Куринка, аштян истя вана куринкась, и тосо сёрмадозь. Те Лидия Койдулы куринканть лемезэ, Лидия Койдула. Те ульнесь истямо поэтесса, пек покшкавтнить сонзэ, арневтить сонзэ пек Лидия Койдула. А монь прязон токась та-косто монь те лементь мария, аволь ансяк кода эстэнь сёрмадыця. А мейле ледстявсь. Монень вечкеви знярыя украинань поэтт, ютксост Лина Костенко. Вана Лина Костенконь ули истямо валморозо Лидия Койдула "На чужине", а эсь масторсо. Лидия Койдула эрясь Россиясо, теде ламот содыть, мон арсян. И мон ледстия те валморонть, сеске ледстия, монь туить мелезэм Костенконь валморозо, мон ловноса ней вана. Стояла самотня жінка, на березі моря стояла, схилялася в ноги хвиля, неначе трава зав'яла. І плакала жінка: Есті, країна моя чудесна, не відала я безчестя, бо ти споконвіку чесна. И вана сестэ мон аштян арсян, мон сыресь та-косто Игнадвелестэ селищань цёрака моли Арво Валтоннэнь Лидия Койдулы певанть ловны Лидия Лина Костенконь валморонзо. Вана кода эрси эрямосонть тесэ колмо классикть истят пурнавкшность. Эно, промкстонть мейле минь вастокшнынек мон якинь промксо вастокшнынек, сон тосо цела чи ульнесь. Мейле минь вастокшнынек зярдо Кирдя марто, ожомасонть Кирдя, те Ростислав Мартынюк, якинек Эстэнь масторов, Польшав якинек. Мон вешнинь, кода ютавтомс Олячив раськень лигань конгрессэнть Эстониясто. Сестэяк минь совсинек Арво Валтононь, вана сестэ минь совинек сонензэ те Марьяма, Миряма ошкентень, ну, те велине, апокшке велине, невтизе кудозо, конань стявтызе сонзэ тетязо, кода тосо вадрясто теезь, саунат месть. Вот. Покш библиотеказо тосояк ульнесь. И вана сестэ мон неия киниганть вейке "Легенда Мерема". Эчке киниге, ванан тосо сёрмадозь, а шкатнеде сёрмадозь, ну, умонь шкатне, вана истят тёжа ветесядт, тёжа котосядт, вана сеть иетне, сеть пингетне. Мон мерян: Арво, истямо эчке кинига, ламо материалось, арсян, тон вете иеть важодить тень лангсо, кемень, кие тонеть лездась, а сон раказесь мери: Мон манчинь. Манчинь, вана истя вана арсинь, прястон саия, ломантне ловныть. Те сон ракась, нама, аламодо ракась, ансяк тосо ульнесь сёрмадозь, сон течияк сёрмадозь муинь те киниганть, мон а содан, рузокс ютавтозь, а ютавтозь. Тосо ёвтневить истят вишка ёвтнемат, сынь пек теке артовкст, сынст туи мельс ловномс. Вана истямо ломань кулось. Кода сон лездась эрзятненень, аволь ансяк эрзятненень, сон зярдо сон ульнесь прявтокс сёрмадейтнень, уш сёрмадеень вейсэндявксонть, ульнесть ламо нолдазь кинигат Россиясояк, удмуртонь кельсэ, маринь кельсэ, коми кельсэ. Сон сонсь пек ламо ютась, ютавтсь минек кельтнеде. Меельце иетнестэ вана сон минекак тердсь эрзятнень, мерсь истя: улить ярмакт, кинь ули мелезэ нолдамс эсь киниганть, ёвтадо, минь макстано ярмакт ды нолдасынк тосо, Россиясо. Мон пшкадинь вейке, омботене, колмотене. Муевсть ломанть знярыя, конат мерсть: вадря, минь нолдасынек киниганть, ансяк улест ярмакт. А мейле тандадсть, мерсть: минек мезеяк а эряви, не может быть, чтобы это бесплатно. Ну, те вана истериясь сыргась ушодовсь, зярдо кармасть пелеме ломантне эрьва мезде. Те ульнесь седейстэ молиця тев, сонзэ ульнесь мелезэ лездамс эрзятненень, максомс ярмакт книгань нолдамос. Моньгак мерсь: нолдык эсь книганть, мон эзинь карма нолдамо эсь книганть. Зярдо кияк нолдавлизе, вана минек эрзянь сёрмадейтнень, монгак нолдавлия. Ансяк лиси истя: киньгак мелезэ арась, а мон вана саинь ярмактнень, нолдынь книга. Ярмактне сестэ саезть арасельть. Мейле, теде мейле минь Теде мейле минь эзинек вастовкшно. Вана истя. Кортынек телефонга, тесэ Украинасо минь нолдынек знярыя, аволь нолдынек, тесэ ульнесть нолдазь киниганзо кавсть. Эрзятне васняяк тейсть презентация, а мейле тейсть презентация финно-угрань финно-угрань вейсэндявксось минек. Те мейле те киниганзо. Тесэяк те каналсонть ванынк, ютадо, тосо улить теде ёвтнемат, ванодо, кунсолодо Арво Валтон. Тусь ломань, кона вадрясто содась, пек ламо содась меельце пингеденть. И вана течи исяк арсинь мон те ломанденть, и арсезевинь, а минек улить истят ломанть. Аволь сёрмадейть, ломанть, конатнень марто мейле карматано ледстнеме, сялдомо эсь прянть, мейс мартонзо эзинь корта, мейс эзинь вастово. Минек та-кода ёмась те вана арневтемась эсь покш ломантнень. Ванодо, минек улить истят ломанть: Нуянь Видяз, Кшуманцянь Пергуш. Кшуманцянь Пергуш ней тевензэ а пек вадрят, сон ормалгадсь, меельцесь, мезе мон содылинь, те сон реанимациясо ульнесь. Нама, пек ламот арсезевсть вана ней улить кевкстемат, вана сон вана истямо, сон истямо, тейсь вана истя, тесэ вана авидестэ ульнесь ёвтазь. Ялгат, те те вишка тевть. Сехте покш тевесь мейсэ? Неть вана минек атятне, Нуянь Эрзянь Мастор кулялопась, перькаст промицятне, пурнавицятне, сынь теизь, сынь эзизь максо сеземс эрзянь тевенть, конань ушодызь ютазь пингестэ, ютызь Маризь Кемаль, Цыганкин, Надькин, Йовлань Оло. Сынь эзизь максо сеземс, лоткавтомс те тевенть. Течи те тевесь моли седе тов, эрзятне касыть, эрзянь айгемась кассь, эрзянь айгемась вети финно-угрань тевтнесэ, айгематнесэ. Секс кинь зярдо тонть ули мелеть, шкат, кевкстнек, косо ней течи Пергуш? Совак, васток. Кортавомась лиси а лиси, а содан, но мейле кармат ёвтнеме: мон ульнинь, мон неия, мон кортынь, мон кедезэ лепштия. А неть вана тевтнеде минек эряви велявтомс субъектэкс. Субъектэкс минек минек эрявить эсь эсь ломантнень покшкавтнемс, эсь геройтнень покшкавтнемс. А седе кие косо мезе а истя тейсь, ледстявсь течи лията поэт, там ульнесь поэт Василий Федоров, кортыть сон ульнесь эрзя, лиятне кортыть сон ульнесь мокшо, ну чамазо истя ульнесь аламодо молиця мокшонь ёнов. Сонзэ ули лия валморо, сонзэ ули валморозо, кона алтазь Шота Руставели Шотанень. Мон ловноса, пелькске ловнан. Валморонть лемезэ «Оставьте мне тайну». И сон тосо корты истя: А что мне с того, что в чужом палестинском краю однажды найдут долговую расписку твою? Унижен ли был ты, оболган ли был ты за труд? А мало ли лгали, и многих еще оболгут. Секс, ялгай, покшнетяно, покшкавтнетяно эсенек алятнень, ине ломантнень, кирдтяно эсь эрзянь койтнень, ледстятано, кундатано лемтнень, ломантнень, конат тусть течи, конат кадовсть тень пингстэ мартонок. Эно ловнотано седе тов эссе, мон а содан кевкстемат а неявить. Николай, шумбрачи. Сюконян ваноманть кисэ. Ловнотано эссе, а синдевить раське. Ловнотано рузонь кельсэ, кода алтакшнынек. Красные. Сигнал клаксона ленинского броневичка многие из эрзян восприняли как зов Тарамы. Поверили обещаниям о земле и свободе. Как не поверить, когда к тебе обращаются на родном языке? Именно так. Печаталась масса прокламаций на эрзянском. Поэтому, когда в 1928 году большевики начали создавать Эрзяно-Мокшанский округ, большинство эрзян активно погрузились в работу, не обращая внимания на некоторые как потом выяснилось, очень важные вопросы. Почему смешали в один два разных народа? Почему территория округа не совпадает с ареалом расселения? Не прошло и года, как округ переименовали в Мордовский. Еще через 2-3 года объявили про раскулачивание, начали загонять колхозы. Спорить было поздно. Кроме того, думалось, мелочи это все, издержки, головокружение от успехов. Дух захватывало от перспектив. Разворачивалось обучение, создавались разнообразные кружки, общества, газеты, журналы. Очень скоро заработали 12 или 15 педучилищ, которые готовили учителей родного языка. Они были нужны, потому что эрзян вместе с мокшанами было почти 1,5 миллиона. Готовились национальные кадры. Анатолий Рябов, окончивший педагогический институт в городе Нежин, пишет учебники по эрзянскому языку, становится первым эрзянским профессором. Формируется мощный ведущий слой эрзянского народа. Но к тем смущавшим в начале вопросам уже добавлялась печаль от возникновения атмосферы нездоровой конкуренции. Мокшанское и эрзянское не являлось единым организмом, отторгало друг друга. Мощный эрзянский поток искусственно размывался на множество тоненьких ручейков, текущих в разные стороны. В 1937 году эрзянскую элиту тщательно перетряхнул НКВД. Для многих это началось не вчера. Такое уже было в молодом социалистическом государстве. В 1918-25 годах было репрессировано 13, около 14 тысяч крестьян, рабочих, служащих, священнослужителей. На это указывал профессор Надькин, Дмитрий Надькин. Он же говорил о 7-8 тысячах раскулаченных семей в начале 30-х годов. Это имеется в виду в наших местах. Нет, миник таркатнес все ульнесь. Особенностью ареста в 1937-го были принципиальная иррациональность и непредсказуемость. Многие пишут о большом количестве доносов в те времена. Это попытка разделить ответственность власти с пострадавшим народом. Абсолютное большинство арестов производилось по спискам, а составляли эти списки именно чекисты. Готовили их заранее. В первую очередь тех, кто был заметен. Умные, активные, несогласные, имеющие свое мнение и умеющие его отстаивать. Потом для количества, для плана, для встречного плана гребли всех подряд, кого угодно. Нет отдельной информации по эрзянам всей России, есть по Мордовии. В 1937 году приказом комиссариата внутренних дел, это был приказ, истяму кармавтома ульнесь, номер 447 от 30 июля 1937 года, на Мордовии был спущен план расстрелять 300 и отправить в лагеря и тюрьмы 1500 человек. Ломать арседе, мень те ульнесь кирдивиесь. План зяро ледямс ломать. По встречному плану органов НКВД в республике было убито 1500, а за решетку и лагеря брошено 8000 невинных людей. Это только по официальной лживой статистике. Почти никто не вернулся домой, но были и такие. Яков Кулдуркаев получил 20 лет лагерей за свою бессмертную поэму «Эрмесь». Забрали 40-летнего полного сил мужчину, а обратно вернулся разбитый 60-летний дед. Ней вана ламос лоткан отсечкатнеде. Зярдо минь Цыганкиндэ коли кортынек, тосо ульнесь минь кортынек вана мезде, тосо сёрмадозь ульнесь биографиясонзо. Сон сисемце классонь видьс, весе дисциплинатнень школатнесэ тонавтсь эрзянь кельсэ. Нама ульнесть кинигат: астрономия, физика, математика. Косот неть кинигатне? Мон кувать арсинь, течи, течи мерян, те таргостонть кортынь вейке сыре ломань марто, кона тонавтнесь, кода Цыганкин, сон пек сыре, сон вана монень ёвтась: неть кинигатнень омбоце тортиньгеденть икеле весе пултызь. Весе пултызь, пурнасть, пултасть велетнева, районтнэва, эзь кадо мезеяк эрзянь эрзянь вал, кона эзь кадо. А течи минь арсетяно гимназиядо, панжомадо гимназиянть пшкадекшнинек, кода карматадо тонавтомо эйкакштнень, кинигат арасть, сестэ сёрмадызь, течияк сёрмадсынек. Эно, седе тов. Летом 41-го Inspektion der Konzentrationslager напал на ГУЛАГ. То есть один хищник напал на второй хищник. Двум паукам стало тесно. К нам снова обратились на языке эрзя. В результате опять распределение ответственности между всеми и присвоение победы русскими. То есть русские победили, как Путин говорил. Да? Эрзянам достаются страдания во время войны и послевоенный победный голод 1946-47 годов. Умирали в первую очередь дети пропавших на войне без вести. Таких было много. По пророчеству Инязора Пургаза шел период, когда нас уничтожали физически. Вана теске, теке каналасонть, улить Тикшайкинэнь киниганзо, аудиокинигат минь теинек, Уроскеть киниганть лемезэ Уроскеть, а тосо ловнынк паро ломань ёвтнемась, француз ёвтнемась, вана ловнынк француз, кунсолынк француз ёвтнеманть Александра Тишкшайкинэнь. Кода весе ульнесь, тортингеденть мейле. Вана неть эйкакштне, тетяст, конататнень ёмасть кулявтомо, сынь кулость васенцекс. Мейс кулость васенцекс? Истят семиятненень ярмак эзть пандо. Не вана истовта ёвтамс, ёвтыне, эзинь ёвта. Арво Алтон тетянзо-аванзо марто ульнесь ссылкасо, Магадансо. Саизь сонзэ, саизь сонзэ 1940 иестэнть, ниленьгемень иестэ саизь тетянзо-аванзо марто, вете иеть сонензэ ульнесть. Велявтсь ансяк кемнилее иень ютазь эстэнь масторов. Истят неть вана депортациятнеде ульнесть зняро эстэнь масторсо. Тортингенть ушодомадо икеле, мейле тортингенть прядомадо мейле, 1949 иестэнть сестэ 20 ломанть ульнесть кучозь лия масторга. Тесэ ули мезе ёвтнемс эрзятнедеяк, ансяк шкась мон арсян ламо минек эзь кадово. А сестэ эстэнь масторов ульнесь саезь тортингесэ. Сестэ тандавтызь сонзэ Московось, мерсь паро ладсо кортатано тосо, договор та-кодамо кедьчелькстатано. Кедьчелькстасть, теке ломантнень чавность, депортация тейсть, кучсть, нарьгасть. Кода покштям кортакшнось, зярдояк иля кеме рузонтень. Эно ловнотано седе тов Эрьмезенть, а карман ёвтнеме, мезе тосо ульнесь, кие кунсолы, кунсолы се эзизе стувто, Эрьмезь вешнесь тёканзюрыне, Эрьмезь вешнесь штере, теке Котовань сонензэ Пуреш эзизе максо нинзэ марто. Мейле ханось сась тосо, ханонтеньгак эряви Котова. Васенцеде васенце Эрьмезь ушмантнэнь марто панизе ханонть, а мейле ханонть кисэ, ханонть идеме кармась рузонь князесь. Вана тень кисэ, тень кисэ Кулдуркайне макссть 20 иеть. Сон невтизе, кода ульнесь се шкатнестэ. Эно, меельце пелькскенть минь ловнынек, кода сась атине рузонь князенть эйстэ пельде, тандавтнесь кода Пурейшань. Кавто, ащек симан. Кавто рашкс потавсь сыре Пурейша, пряпотмозонзо чова гуй совась. Иля пек арсе, мери атинесь, теветь а лисить, кисэть пшкадтяно. Кода свал. Рузонь покшодонть кие а пели, минек вийденек кие а сорны. Пелить мокшотне, сорныть половецт, а эрзя ланга кортамскак а мезть. Прят иля пек шна, мери ваныцясь. Ули од цёра пакся куншкасо, ашти ськамонзо чаво паксясо, раужо ёндол сонзэ кедьсэнзэ, аварди тосо килейс нежедезь, пайстомо куко ливтни вельксканзо. Сонзэ удало ине вий уды, котошка иеть яла оймси, яла оймси, мазый онт неи. Серьгединдеряй тензэ од цёрась, сыргози тосто самай се виесь, прянзо кепедьсы, пельтне тандадыть. Весе тандадыть, кармить потамо, киненьгак виесь се а изняви. А се од цёрась эйстэнк а пели, эйстэнк а пели, сельги чамазонк. Кенгелят, цёрам, мери атинесь, течи монсь ютынь чаво паксяванть, калькуракшнэнь пес весе ванныя, косояк тосо пель ломань арась. Ярьга невтика самай се виенть. Невтиндерясак, ломанькс путтадызь, ломанькс путтадызь, мелеть вансынек. Сюконятано тонь мик пильгезэть. А улиндеряй, келеть сезьсынек, келеть сезьсынек, эстеть макссынек. Иля кенгеле эстедеть покштнэнь. Мезеяк эзь мерь туво ваныцясь, веле ушов лиссь, пире пес арась. Таргась вейке нал, вишка эскешка. Эрьмезень ёнов сонзэ нолдызе. Сядо вармань пачк ютась се налось, пачкодсь Эрьмезнень, пезнась эйзэнзэ. Маризе Эрьмезь налонь сэредьксэнть, сыргозсь удомсто, тей-тов ангордась. Вишка локшинесь косояк арась. Кизыря тувось сонзэ салызе, вишка чеернень пулокс максызе. Учи Эрьмезень туво ваныцясь, яки паксява, яжи суронзо, яжи суронзо, пори турванзо. Пелеки учось, Эрьмезь а арды, ломань а кучи, куля а пачти. Кенярды атясь Пурейша марто, чавизь Дыдаень парсте локшосо ды кучизь мекев тувонь ваномо. Пачкодсь ваныцясь ташто таркантень, муизе тосто нацяс Эрьмезень. Эвкстызе сонзэ локшонь вешнемстэ ды мери тензэ, корты кежевстэ: Мезе тон теить? Кинень кеж пандыть? Ве сутямонь кис тейтерь ёмавтыть, эсь седеезэть сардо пезнавтыть, ней эряк, авардть, пиштевть мартонзо. Карми тонь кисэ ханось эрямо, карми эрямо моронь морамо, мазый тейтерень пингень нарьгамо. Мезе ней теемс? Ков тенек молемс? Ней кадовсь ансяк молемс тувонень, тензэ сюконямс ды патяй меремс. Истямо патя мон умок содан, мазый моданя мерить эйстэнзэ. Эри ськамонзо, цяпи рудазсо, ярсы модадо. Мазый цёрань кис сон эсь мирдензэ веньперть повизе, эсь эйкакшонзо валскес сэвизе. Тонгак содасак, ваныть эйсэнзэ, керить локшосо, ардтнить лангсонзо. Се аволь туво, ведун кочкаря. Мода потмова якить превензэ, киведе стака сонзэ мелезэ. Раужо ёндолт ливтнить сельмстэнзэ, варшты лангозот, эйстэть панкс луты. Сонзэ седейсэ бутра верь лаки, сонсензэ эйсэ модавий лекси. Кинень севате виесь саеви, сень изнитязо кияк а ули, а мокшо ютксо, а эрзя ютксо. А рузтнэнь ланга кортамскак а мезть. Адя, се вийденть парсте копордак ды ютак вармакс масторонть ланга. Прядынек Эрьмезень ловноманть. Шказо минек пельчас ютась, 30 минутат. Кевкстемат мон ванан арасть. Шумбракстнесь вана Оля Керзя мери шумбра чокшне, шумбра чокшне весенень вадрясто. Ней вана мон кортакшнынь, ули истямо тердема шумбрачи, те вадря, те пшкадема, шумбрачи, шумбра ульть, шумбра чокшне, шумбра валске. Шумбрат те аламодо ламот кортыть те кевкстема эрзякс. Шумбрат, здоров ли ты? А вана вастомазонок ильтямсто мерить эрзятне. Вастомазонок. Теяк рузонь калька. Мон арсян эрзятне истя эзть корта икеле. Кияк а соды. А вана мезес тердемась ули. Ули истямо тердема вастомазонок валонь таркас пшкалеме валске Эрзя Масторсо. Валске Эрзя Масторсо. Смустесь вастовтано валске Эрзя Масторсо. Валске валось те ламот чарькодить утро, ансяк седеяк ламот ловить валске валонть те завтра. Валске, а утром те валске ланга. Мон а содан, кода седе вадрясто, ансяк монь туи мелезэм ёвтамс эрзятненень туемстэ валске Эрзя Масторсо. Весе ули вадрясто, эрзянь ялгай. Учотано, учотано эфирсэнть сы таргочистэнть. Илядо истовто, кода мон теемс пелька путомс, сёрмадстомс каналонтень. Тердемс ялгатнень, тердемс седе ламо эрзят, кортатано эрзякс, истя вастови, истя васта, истя ванстови минек эрзянь келесь, истя вельми минек эрзянь раськесь. Сюконян эрьвантень, кие кунсолось, сюконян тонеть, ялгай, вастомазонок.